Dollar. Cuman? Everyone already get the ticket? Let's get enter. Everyone already get the ticket? Let's get enter. Let's get enter, guys. Panda. Bukan panda, nah ini namanya apa berupa? Wah dia lagi itu, lagi dia kayaknya mau ke lokasi yang dia dikurung ya. Makan apa ya dia ya? Lagi discuss something guys. Oke, kita lihat yang lain. Dan Hello. Let's get in. Hello. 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 Hello.
ke sini dulu. Super girl coming. Super girl coming. Pandanya kayaknya lagi apa? Pandanya kayaknya kenyangan ya, jadinya tepar kayak gini. Sama kayak itu ya, kalau kita makan kalau kekenyangan tepar ya. Jadi kayak gitu tuh. Oh, pandanya so cute, kembaran saya itu. Kayaknya dia laki-laki deh. Ya, laki-laki kan juga ada nih kembaran. Ya kan? Mungkin. Oh, itu apa itu namanya? Nah, ini. Lemur. Lemur nyata. Bobo gitu nih. Baby. Why are you so cute, huh? You want to go home with me? Hmm? You want to go home with me? Oh, hatinya nyapong. Kita lihat yang lain, guys. Ternyata di sini dingin, agak-agak gimana gitu, merinding bulu rambutku. Oh, ini yang burung yang bisa itu ya, nyanyi ya. Burung yang bisa ngomong ya. Kita naik ke sini, teman-teman.
Pavilion.